World Environment Week Kamari Lenina 15K Run with Joy Run for Green and Clean Environment Kilam Jena Mangasi Singjamai Chungamakong Kraida Complex Ticket Department of Environment and Climate Change ki Director Dr. T. Brajakumar Nalam Thakre Mapam Kayadagi Lakpa Myoy Kayana Saruk Yadana Ending Plastic Pollution Haibi Hiramda Pangthokiba Thoramaduga Mari Lenina Environment and Climate Change ki Director Dr. T. Brajakumar na Haikibada Water Body Singda Seasonable Loiraba Plastic Kaya Langthaba Sena Ohelakpa Plastic pollution asina malem gi thakta achoba samasya kayama lakhanba khaknatana climate change yauna tongan tongan mamakal gi pollution kayama supokhalakpa maramna oiraga United Nations na beat the plastic pollution ending the plastic pollution globally haiba kholau kaya su laukre masige iroina nang ase run for environment haiba mingda chain ga doriba marathon asina miyam danga singasimak miyam na seasonariba single use plastic singasibu isa na season aba hantan batarabade plastic puthokpa se su hantakini असोमना मालेम द पिरकलिबा प्लास्टिक पोल्यूशन के अकीबा से बोंगाक थोक मिना से आइबो वाफम सिंह फोंगदोके इसिंगदा नतगना वाटर बॉडी दा रिवर टुरेन दा पुखरी दा पात कदे हुंजलगा मसिन थोरा पोल्यूशन सिंग से अमजना यामना इशू मोरगाना ग्लोबली वर्ल्ड युफम खुदिम द प्लास्टिक पोल्यूशन सि अचौब समस्या हम लाए को दोजि अदना इकोइना मसिन सुम सुम कुथरा कान मागी मचे मचे काइथरा कांदा मचा मचा मागी मोलकिंग अंक काइथरा कांदा पेमिना उबंग अंबंग द मखल माइक्रोप्लास्टिक नैनो प्लास्टिक न चिंगम याम सिंगसना कोई एटमॉस्फेयर यावगिना सोर होन संगसिलकपा अदगी क्लाइमेट चेंज की ग्रीन हाउस गैस आने बिसे मसले हेंगले कान साबे हम हेंगले लकोय कोइदा अदु लोय लोय ना फूड चेन सिस्टम चंगरे कांदा nga na kai na sara kan nga do kun sa kan akwai da sanslakba na ta san da kai da sanbom da kai da kai microplastic yoklakba si isu ma am je khangmi na kan do kana pa malem gi na akwai gi United Nations na handakti plastic se koi prithvi ma kun matagi masi pollution se lehalagum je na with the plastic pollution or ending the plastic pollution globally na am saw na koi handak United Nations ki World Environment Day koi jun ta manga da pangthok ki bedra koi laukho ki